what's happening in my bethau? Croeso nôl i PopT. Fi nôl yn chwarae'r PS5. Oh yeah. Ac heddi, ni'n chwarae Crash Bandicoot 4. It's about time. A sôn am hynny, it's about time bod ni'n dechrau. Ond cyn i neidio mewn i'r gêm, cof chi Tanysgrifia i PopT. Rwy'n thumbs up ar y fideo yma, gwas i ddod. Notification, bing bong ding. Dyma lle mae Crash yn byw. Oh, cool. Oh. Spin. Checkpoint. Yeah. Gofyn casglu'r afalau. Oh, beth ddigwyddodd? Ges i fy nal gan pre-copyn. Nice. Ni'n neud yn dda mor felly, boys. Oh, waw. Fi'n sglefr y bwrddio fan hyn, boys. Waw. Mae'r gêm ar edrych yn ffantastig, mae'n rhaid i gweud. Checkpoint. Bwga bwga. Ni'n neud yn anhygoel. Bydd hwn? Mystery. Question mark. Mark question. Fy môl yn meddwl. Has. Oh. Chi... Y pe fi wedi sylwi am beth i fi, rhaid, bod fi... Chi byth yn colli fe? Chi byth yn colli fe. A fi bendant heb golli fe. Sa'n chwarae beth i fe, boys? Come on, mlaen â ni. Checkpoint. Waw, falle, os yna record byd am hwn, achos fi yn smasho fe. Nice, Jed. Be fi wedi gorffen? Come on! Level complete. OK, mlaen ni level 2. Offa ni. Mae'n di marw unwaith. Wws. Checkpoint! Oh, Jed, man. Mae'r game ma'n edrych yn anhygoel. Oh, fi wach yn dizzy. Bosh! Fi'n penny flop o fe, where's that? Wow. O na, Jed! Is he marw, boys? A to! O na! 5 munud gwaith ar y trop yn hyn! Come on, Ah! Wow, gosh. Oh, wow! Arbennig. Whoa! Ysgwr fi, allai just gadael mi fod, please? Just siarad chwarae game. Really crash, really crash, really crash, really crash. Ah! Whoa! O'r diwedd. Oh, I'm cool. Gwrdd